Dinas Pertanian memastikan hingga saat ini Bengkulu Tengah masih terbebas dari penyakit sapi ngorok setelah melihat hasil uji laboratorium yang dikirim ke Provinsi Lampung. Dari hasil uji laboratorium ini menyatakan bahwa 4 ekor kerbau yang mati beberapa waktu lalu tidak ada indikasi penyakit ngorok yang dikhawatirkan selama ini. Pelaksana tugas Kepala Dinas Pertanian Bengkulu Tengah, Helmi Yuliandri memperkirakan hewan ternak yang mati dikarenakan permasalahan makanan yang dikonsumsi oleh hewan ternak tersebut. Hanya saja sampel yang dikirim ke laboratorium hanya darah saja, bukan makanan yang masuk ke dalam perut hewan ternak, sehingga tidak diketahui pasti apakah ada racun. Untuk Kabupaten Bengkulu Tengah dapat dikatakan kemarin hasil sampel dari Lampung sudah masuk. Dan alhamdulillah memang bukan ngorok nih, ngorok bukan, jemberana juga bukan. Nah indikasinya memang tadinya kita curigai ke arah itu, ke arah ngorok. Hasil lab itu ternyata tidak. Pasca kejadian kematian 4 ekor kerbau milik peternak saat itu, Dinas Pertanian Bengkulu Tengah langsung meminta seluruh melakukan antisipasi dengan menyemprotkan disinfektan hingga suntik vitamin untuk seluruh hewan ternak. Tidak ada lagi kasus kematian ternak setelah seluruh upaya antisipasi dilakukan. Hari Sutriansyah, RBTV, melaporkan.